¿Qué pasa, Riders? Os traigo un nuevo vídeo. Ya volvemos con la Honda, con la CR125 al circuito. Y es que hoy estamos de vuelta en Candaura, como estaréis viendo de fondo. Y vamos a ver qué tal se nos da el día de hoy. Ya veréis durante el vídeo que el cansancio pasa factura. Le he estado un mes y pico sin entrenar, porque estamos a 6 de diciembre y desde finales de octubre que no he cogido la moto, por diversas cosas que ya os contaré. Pues la verdad que dentro de lo que cabe, bastante bien. Aún estando el cansancio de por medio, la tierra estaba increíble. Ahora veréis lo buena que estaba la tierra, porque la tierra es que estaba muy bien. Y bueno, veréis que el trazado también lo cambiamos, lo hacemos al revés y la verdad que mejora bastante. Así que yo creo que a partir de ahora entrenaré con el trazado al revés. Y luego de últimas, por mi cuenta, me he dado una vuelta por todo el circuito, hasta por los trazados viejos, porque este circuito contaba con 2 trazados. Siempre estamos en el principal, pero había un secundario que era más peligroso. Y lo está haciendo por encima y la verdad que está bastante guapo. Había algún salto muy guapo que saltabas y luego caes por la curva por el otro lado. Pero bueno, a la vez está lloviendo estos días, pues había charcos muy grandes y la moto pasa factura. Pero bueno, que me dejo historias, que queréis ver el vídeo, ¿no? Vamos con ello. Yo me voy para acá. Ánimo, tú puedes. Es que no sé cómo va. Set. La hora de comer. Tengo barro. La puta cara. Sí, había un poquillo de agua. Y así es como se abre un maletero. Y así consigues un asiento.
Bueno, pues al final el día bastante bien. La verdad es que llevaba un mes y una semana, un mes y 2 semanas sin coger la moto desde mi cumpleaños, desde el 29 de octubre, estamos casi a diciembre ya, quedan días. Y dentro de lo que cabe, cansancio bastante heavy, a los brazos no podía hacer nada, entre que me puse malo, luego volví a ponerme malo y varias cosas que han pasado. No pude coger la moto, solo ha sido cambiar placas, como podéis ver, durante este tiempo. Y bueno, dentro de lo que cabe, el circuito la verdad que bastante bien. El otro día estaba muy seco, hoy la verdad que la tierra estaba increíble, estaba en su punto y tenía tracción, pero a la vez resbalaba un pelín, no sé, era muy juguetona. Luego, como podéis ver en el vídeo, hicimos la trazada buena y aparte de eso, de la trazada buena, cambiamos el sentido de últimas y la verdad que molaba mucho más, porque el sitio que era como un salto de subida, que estaban las regatas muy pronunciadas, al hacerlo al revés hacía un salto de bajada bastante guapo. Lo que había alguna curva que a lo mejor se liaba un poquito a la salida porque estaban los baches de frenar al entrar, pero la verdad que bastante bien. Yo creo que me quedo con el circuito al revés a partir de ahora. Y quitando eso, la moto increíble como siempre. Ahora le daremos un buen repaso porque se ha quedado un poco sucia, solo un poquito, Solo un poquito. Y nada, eso, entrenar duro lo que queda de año y seguir entrenando hasta que tengamos nivel que yo me sienta a gusto para empezar a competir. Así que nada, espero que os haya gustado el vídeo, que tengáis una buena semana o lo que sea y nos vemos próximamente con un nuevo vídeo porque no sé cuándo será. Así que nada, matanes, chavales. Has dicho que estábamos a finales de noviembre. Sí, finales de noviembre. Estamos a 6 de diciembre. Esto muy buena idea no es, ¿eh? No, que ya verás que sí. Solo tengo que cuadrar bien la entrada. Vamos a pillar siempre esto, ¿eh? ¿Dónde va este hombre ahí metido? Para acá. Ahí está.